Вежон чӧж Сыктывкарын зэв кӧдзыд. Школьникъяслӧн актируйтӧмлун. Шӧркодь температура нормаысь улынджык 20 градус вылӧ. Кодкӧ колляліс каникулъяс гортас, а медся збойяс петавлісны ывла вылӧ. Дзоньвидзалун министерстволӧн юӧртӧм серти, кӧдзыдъяс вӧсна доймалӧмъяс медуна вӧліны январь 7-ӧд да 8-ӧд лунъясӧ. Ӧти морт кувсис, кынмис Дырнӧсса дача дорын остановка вылын. Кынмалӧмъясӧн медикъяс дорӧ шыӧдчисны 20 морт, 12-ӧс водтӧдісны больничаӧ. Кӧдзыд поводдя суис и гӧсьтъясӧс. Юркарӧ воліс Россияса заслуженнӧй артист Александр Олешко. Прилетел. Вои Сыктывкарӧ, а тані 34 градус минуса, а ме кокни пинжака. Сэтшӧм мича тані, и некод абу. Республикаса филармонияын вӧлі уна йӧза. «Асъя кыа» ансамблькӧд артист петкӧдліс «Кот в сапогах» мойд. Сыктывкарса кӧдзыдъяс эз падмӧдны артистӧс. Челядь ёна радлісны шылада мойд вылӧ. Ютубын 6 миллионысь видзӧдлӧм 2,5 тӧлысьӧн. Та мындасӧ чукӧртіс Эжваса Бумажник шӧртуй вылын 50-ӧд керкаын олысьяслӧн видео, кӧні найӧ торйӧдлӧны чорыд шыбласъяс. Итак, вроде бы обычный двор, обычный дом, но за этой дверью кроется самый настоящий пункт для приёма вторсырья. Посмотрите, как тут уютно, красиво. Здесь совершенно разные фракции можно сдать, в том числе известные, и даже какие-то редкие, необычные. Вот, например, такой вид отходов, представляете, можно отдать на переработку. Шыбласъяс чукӧртанін лӧсьӧдісны тані во да джын сайын. Водзмӧстчис экоактивист Арина Сажина. Управляйтан овмӧскӧд аддзисны вежӧс, лӧсьӧдісны. Талун тані торйӧдлӧны лӧпсӧ некымын дас юкӧн вылӧ, сдайтӧны да нажӧвитӧны сьӧм. 352 тысячи рублей с января 21-го года, за почти полтора года. И пишут, на что потратили. Посмотрите, это они всё купили от продажи вторсырья. Скамейки, велопарковка. Это просто фантастика. Каждый многоквартирный дом должен иметь такой пункт приёма вторсырья в своём помещении. Бумажник проспект вылын 50-ӧд керка республикаын медводдза, кӧні лӧсьӧдісны шыбласъяс юкланін. Татшӧмыс ӧні лоис и мукӧд керкаясын, шуам, Сыктыв шӧртуй вылын ӧтиӧд номера керкаын, Советскӧй вылын 26-ӧд керкаын. Сыктывкарын бара йӧзӧдісны выль вося козъяс чукӧртан акция. Найӧс бергӧдӧм бӧрын позяс вердны скӧт либӧ вӧчны пемӧсъяслы вольӧс. Чукӧртасны козъяссӧ экоцентрын Дырнӧсын да «Экология» велӧдан республикаса шӧринын Печорскӧй улича вылын. Пуяс колӧ весавны чачаясысь. Вайны позяс январь 21-ӧд лунӧдз. Выль восӧ «Ника» заводитіс кык вермӧмсянь. Медводз ворсісны Омскын январь 5-ӧд лунӧ «Нефтяниккӧд». Тшӧтыс 69:62. Сэсся локтісны гортас, ворсісны Москваса «Динамокӧд». Все немножко выдохнули. Выль во бӧрын ышловзим, босьтчим уджӧ, могъяс колисны важъясыс, ми вермам. «Ника» ӧні квайтӧд местаын, Москваса «Динамо» 12-ӧдын. Медводдза минутасянь вӧрканьяс ворсісны асланыс ворсӧмӧн. Матч помлань командаяс костын торъялӧмыс лоис 21 очко. Финал и табло вылын 85:62 лыдпасъяс. Сразу после Нового года мы бросились в бой. Выль во бӧрын ми пыр жӧ уськӧдчим тышӧ, тайӧ миян мӧд ворсӧм. Бурджыка ворсӧм Омскын серти кӧ. Миян эмӧсь неыджыд мытшӧдъяс, доймалӧмъяс, висьӧмъяс. Но зілям ставсӧ венны. Регыд «Ника» ветлас Новосибирскӧ, а январь 16-ӧд лунӧ гортас ворсас «Спарта энд К» клублы паныд.